Кӑҫал республикӑра ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусем самай лайӑхланнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 15% ӳснӗ, 39 пин тенке ҫитнӗ ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах ку. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура кӑҫалхи кӑрлач утӑ уйӑхӗсенчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫур ҫулпа танлаштарсан кӑҫал нумай енпе кӑтартусем пысӑкрах. Строительство ӗҫӗсем 34% ӳснӗ. Инвестицисен калӑпӑшӗ 15% хушӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей шайӗнчи вӑтам кӑтарту 12%-па танлашать. Ҫур ҫулта тӗрлӗ ҫӑл куҫран бюджета 30 миллиард ытла тенкӗ укҫа кӗнӗ. Республика хыснине килекен налук калӑпӑшӗ ӳснипе Чӑваш Ен Атӑлҫире пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Шел, инфляци Раҫҫейри вӑтам шайран та кӑшт пысӑкрах – 11%. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, хаксем тӗпрен илсен пуш уйӑхӗнче тӑруках хӑпарнӑ. Халӗ вара виҫҫӗмӗш уйӑх дефляци палӑрать. Промышленноҫ ниепле те тулли хӑватпа ӗҫлесе каймасть. Унӑн кӑтартӑвӗ пӗлтӗрхинчен 1,6% чакнӑ. Ҫапах отрасль алӑ уснӑн туйӑнмасть. АБС «Электро», Чӑваш агротехника, Промтрактор, Чӑвашкабель, Элара, ытти пӗрлешӳ производствӑна ӳстерсе пыраҫҫӗ. Патшалӑх парӑмӗ тата 2 миллиард тенкӗ пысӑкланнӑ. Ҫак Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче ҫуртсем хӑпартма федераци хыснинчен кредит илнипе ҫыхӑннӑ. Ларура ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗнӗ хваттерсене куҫарас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Граждансене 2017-мӗш ҫулччен пурӑнма юрӑхсӑррисен шутне кӗртнӗ пӳртсенчен куҫармалли программӑпа республикӑра лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул варринче ку ыйтӑва татма хатӗр. Пӗтӗмпе 24 ҫуртри 528 ҫынна куҫармалла. Шупашкар хулипе районӗнче ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелли килӗшӳсене туса пӗтернӗ. Ытти районта та чӑрмав пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев.